Halo, selamat jumpa rekan, selamat ketemu kembali dengan Ideku AE. Di sana ada banyak ide, ada banyak wawasan, ada banyak gagasan, ada banyak pemikiran yang dimana dari ide-ide yang ada tercipta sebuah alat yang akhirnya tetap bisa mempercepat, memperingan dari kerjaan yang ada dengan hasil yang maksimal. Ya, kali ini Ideku AE bulan keluyuran di tengah sawah Sidorejo, punya wilayah Wungu, Kabupaten Madiun, Padi, siang hari dengan cuaca yang dengan juga oksigen mendukung kesegaran yang ada di sana. Saya melihat ya, dari ide tercipta mesin combine harvester untuk memanen dengan dari pekerjaan yang harus dilakukan tahap demi tahap. Di sana ada kombinasi yang akhirnya keluar karenanya dari mudah-mudahan dulur semua selalu temukan Ideku AE, dan di sana jangan lupa untuk yang belum subscribe dan yang belum like, laksanakan mensupport untuk biarnya Ideku AE menunjukkan video-video yang lain untuk Anda semua. Dari subscriber Ideku AE, mohon maaf bukan video-video yang lain yang tentunya ada ide, ada gagasan, ada wawasan, di sana ada tambah pengalaman. Oke,